petrol ndi diesel komanso kerosene. Boma la Malawi lati Malawi ena okwana 1260 amene akukhudzidwa ndi ziwawa mdziko la South Africa akuyembekezeka kufika mdziko muno kumapeto kwa sabata ino. Ndipo bungwe la Kosoma lati ntchito zaluso zopangidwa ndi makina a artificial intelligence AI sizololedwa kulembetsa kapena kulandira dipo. Munkhani yathu yoyamba, mtengo wogulira mafuta agalimoto mdziko muno watsika kuyambira lero pa 19 June. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA ndilo lalengeza zakutsika kwa mtengoku, ndipo lati izi zili chomwechi kamba kakutsika mtengo kwa mafuta pa dziko lonse. Themba Mwali wadza ndi ripoti. Petrol tsopano akugulitsidwa pa 5,619 kwacha pa lita kuchoka pa 6,209 kwacha, zomwe zikutanthauza kuti watsika ndi 9.5%, pomwe mafuta a diesel atsika ndi 5.7% kuchoka pa 6,687 kwacha pa lita kufika pa 6,306 kwacha. Chomwechonso mafuta a nyali zowunikira a kerosene atsika ndi 16.43% kuchoka pa 5,709 kwacha kufika pa 4,771 kwacha pa lita. Chikalata chomwe wasayinira ndi wapampando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za MERA a Lucas Kondowe chati izi zili choncho kamba ka kutsika mtengo kwa mafuta pa dziko lonse komanso kutsika kwa ndalama zomwe zimalowa poyitanitsa mafuta awa. Malingana ndi bungwe la MERA, izi zachititsa kuti mtengo wotsitsira mafuta mdziko muno utsike, zomwenso zapangitsa kuti mtengo wogulira mafuta awa mdziko muno utsikenso potsatira ndondomeko ya automatic pricing mechanism. Bungweli lalimbikitsa eni malo omwetsera mafuta mdziko muno kuti atsatire mitengo yatsopanoyi. Bungwe la MERA latinso lipitiriza kutsatira momwe zinthu zikuyendera pa malonda a mafuta pa dziko lonse, kuphatikizapo momwe kusamvana komwe kulipo ku maiko achiluya kungakhudzire kapezedwe ndi mtengo wa mafuta. Themba Mwale, MPC, Blantyre. Nduna yona zaulimi a Rose Mbirizi yayamikira boma la Egypt kuti ndi bwezi lopindulitsa. Ndunayi yanena izi pamene boma la Egypt limapereka thandizo la chakudya ku dziko la Malawi kuti chithandizire manja amene anakhudzidwa ndi njala komanso ngozi zokugwa mwadzidzidzi. Zambiri mu ripoti ili la Austin Fukula limene akuwerenga ndi Beatrice Mwape. Ambirizi ati thandizo la mkaka, nyemba, ufa, makaroni, mafuta ophikira ndi zina zomwe Egypt yapereka ndi chotsimikizira kuti ubale wa maiko awiriwa ukupitirira kukula mokomera maikowa. Ndunayi ati kudzera ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi aonetsetsa kuti thandizo lomwe alandira lifikire mabanja omwe anakhudzika ndi njala komanso ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ifeyo ngati dziko tikupindula kwambiri pa ubale wathu ndi dziko la Egypt, monga ntanena kwa unduna wanga panopa tikukambirana andi tafikano kumapeto kokuti anthu opanga ntchito za business aku Egypt abwere ku Malawi kuno azachita invest ku agriculture. Ngati panopa posachedwa apa abwera ndithu akuza khala nawo kapena kupanga nawo ulimi wa mizimbe ku Malawi kuno kuti kupanga kwathu kwa shuga kupite pasogolo. Kazembe wa dziko la Egypt ku Malawi a Rasha Hamday ati dziko lawo lapereka thandizoli potsatira pempho la mtsogoleri wa dziko lino kuti mabungwe komanso maiko athandize mabanja omwe anakhudzika ndi njala kuyambira mwezi wa Oktoba chaka chatha mpaka chaka chino. A Hamday ati boma lawo ndilodzipereka popereka upangiri osiyanasiyana kuti ntchito za ulimi wa mthirira zipite patsogolo kuti anthu adzikhala ndi chakudya chokwanira. Maiko a Malawi komanso Egypt alimbikitsa ubale wawo mwa zina pothandizana mu ntchito za umoyo, ulimi, maphunziro komanso malonda. Akatswiri za ulimi ati kuyika chidwi pa ulimi wa mthirira malo momwe angodalira mvula yokha pochita ulimi ndi zothandiza polimbana ndi vuto la njala. Kotero kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Anaito Yasushi wati ndipofunika kukuza ntchito ya ulimi wa mthirirawu. Tindi zambiri mu ripoti ili.
Boma la Chikwawa, bungwe la Food and Agriculture Organization FAO, komanso boma la Japan ati akulimbikitsa manja 3000 kuti ayambepo ulimi wamthirira kuti asadzakumane ndi njala mu nyengo imene anthu akuyembekezera kuti akolole pamene pali madera ambiri ku chigwa cha Shire adakhudzika ndi El Nino. Poyankhula atayendera malowa, oyimira bungwe la FAO a Ali Saidi Yusuf anati ndipofunika kuchita machawi kuti alimi asiye kudalira mvula yokha pochita ulimi. Kazembe wa dziko la Japan mdziko muno Naito Yasushi anauza adindo kuti alimbikitse ulimiwu kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira. Ayasushi analonjezanso kuti boma la dziko lawo lithandiza boma la dziko lino kuti lidzakhale lodzidalira pachuma pofika mu chaka cha 2063. Mlimi wina amene ndi mtsogoleri wa alimi amene akutsogolera ntchito ya ulimi wamthirira mbomali a Winston Chibaya anati alimi ambiri ndi ofunika kuti awathandize kuti akhale ndi zokolola zambiri. Takhaona kuti masikimu akonzeka amene timafotokozeramo ndikuti chokudya chizipezeka kwambiri ife timalima mbewu zonse zosiyana-siyana, ntedza, anyezi, kabichi, zina zonse kuno zimatheka ku East Bank, koma pano sizikutheka chifukwa cha kuonongeka kwa masikimu amenewo. Boma la Japan ndi limene likupereka ndalama zopyola 1 billion kwacha kuti ulimi wamthirira udzichitika kudzera ku bungwe la FAO mboma la Chikwawa. Modzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona za ngozi zogwa madzidzidzi ya Dodma a Charles Matabwa wati boma likuchita zonse zothekera pofuna kuonetsetsa kuti anthu onse amene akufuna kuchoka mdziko la South Africa chifukwa cha ziwawa abwerere kuno kumudzi. Amatabwa anena izi pabwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre pamene amalandira gulu la anthu amene akuchokera ku South Africa. Zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi Amatabwa kuyambira dzulo mabasi asanu ndi anayi omwe ananyamula anthu 753 afika mdziko muno. Mabasi akubwera ndithu. Last week kunabwera mabasi awiri ndi anthu 158. Usiku wapitawo kwabwera anthu 661, panonso kwafika basi ina yomwe yabwera ndi anthu ena. Pali mabasi ambiri omwe akubwera, pali program yokuti 55 mabasi 55 amene tapanga kale kuti akhale akubwera ndi amene ayambirawa, koma situation ku Durban ikukulirabe. Kumayambiriro kwa mwezi watha kunali anthu ochepa 300 omwe anabwera kuti tithandizeni tizipita, koma tikuyamba wiki ino kumapita kwa wiki after anakwana 10,000, koma tikuyesesabe kuti tione kuti kutekera kuyenda bwanji, anthu ena atithandizenso kuthandiza boma kuti anthu ena abwere, koma situation iyo tiyikonza kuti ngakhale amalawi ena akuvutika koma tiabweretsa kumudzi. Mmodzi mwa anthu omwe achoka mdziko la South Africa, Mai Halima Tom amboma la Nsanje, ati anabereka mwana ali pa ulendo obwerera kuno kumudzi. Mai Tom ayamikira boma chifukwa cha thandizo ndi chisamaliro chomwe akhala akulandira pa ulendowu. Pana zimene zovuta amene takumana nazo, tamakitsidwa kwa malo okhala, kuthina na malo okhala, kuzunzidwa, kusamalidwa ngati anthu, ndi zambiri zimene takumana nazo. Mwana ndabereka pa Masana, tamene machoka ku Durban bwera kuno ku Malawi. Matenda anandiyamba mu basi, anayonanisa ambulance, nditenga mpaka na ku chipatala. Tafika ku chipatala, sana ndandireso ngati munthu umene amalandidwa ngati munthu oto patient odwala. Ndandirako ndithu nkhanza, kumenyedwako, kukalipiridwa ngati mwana. Ndi zambiri zoti zina sindingathe kufotokoza. Pakadali pano, mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi ya zaumoyo ya Blantyre a Innocent Mvula ati ofesi yawo ikupereka thandizo losiyanasiyana la zaumoyo kwa anthuwa, kuphatikizapo chisamaliro cha amayi oyembekezera komanso omwe achira kumene. Ndikanene kuti mene tabwera kunoko chili ngati chipatala chathu tachisamusira kunoko, chifukwa kuti ma services zonse amene timapereka ku chipatala ali kunoko, kaya mkanene za nutrition, kaya mkanene za katemera, kaya mkanene za uchembere wabwino, zonse zili kunoko, ngakhale ma OPD services iso onse ali kunoko. Azimayi oti ali oyembekezera amenewo tinakonzekera
tikumachita lifa ku maternal services yathu chifukwa kuti azimayi amene ali oyembekezera moyo wawo umakhala pa chiopsezo ndi amene wawo timapasa priority kwambiri kuti akathe kulandira chithandizo komanso tisakayiwale kuti pali enanso omwe amayenera kulandira ma ART services amene wawaso tawathandiza ndipo tachita lifa ku district hospitals zimene akupita kuti akathe kupitiriza ma services amene wawo. Ntchito yobweretsa anthuwa ikutsatira malipoti akuti anthu ena a mdziko la South Africa akhala akufuna kuti anthu omwe alibe zikalata zovomerezeka achoke mdzikolo pomwe akhazikitsa pa 30 June ngati tsiku lomaliza loti anthuwa akhale atachoka. Boma la Malawi lati Amalawi okwana 1260 amene akhudzidwa ndi ziwawa zolimbana ndi anthu a maiko ena mdziko la South Africa akubwerera mdziko muno kumapeto kwa sabata ino kudzera mu ndondomeko imene boma lakonza lobweretsa anthu amene akufuna. Muchikalata chimene unduna ona za ubale wa dziko la Malawi ndi maiko ena watulutsa chati mabasi asanu ndi atatu 80 anyamula anthu 560 anyamuka ku South Africa dzulo lachitatu. Zambiri mulipoti ili limene akuwerenga ndi Secret Segula. Undunawo wati mabasi ena 10 onyamula anthu 700 akuyembezeka kunyamuka lero lachinayi zomwe zipangitse kuti chiwerengero cha nzika zomwe zikubweretsedwa mdziko muno chifike pa 1260. Anthuwa ndi omwe anathawira ku malo otetezedwa a mzinda wa Cape Town komanso ku Sherwood Town Hall muzinda wa Durban mchigawo cha KwaZulu-Natal kutsatira ziwawa zomwe zakhala zikuchitika motsutsana ndi anthu ochokera m'maiko ena. Malingana ndi unduna ona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, anthu omwe akubwerawa akuyembezeka kulowa mdziko muno kudzera ku chipata cha Mwanza pa 19 pa 20 June chaka chino. Akafika mdziko muno adzapita ku bwalo la zamasewero la Kamuzu Stadium muzinda wa Blantyre komwe adzalembedwe ndi kulandira chithandizo choyenera asananyamuke kupita ku madera awo osiyanasiyana mdziko muno. Boma la Malawi lati lipitiriza kupereka thandizo lonse lofunikira kudzera m'maofesi ake aukazembe kwa nzika zake zonse zokhudzidwa ndi ziwawazi. Ndipo boma layamikira dziko la South Africa, mabungwe osiyanasiyana komanso anthu ena omwe akuthandiza kuti ntchito yobwezeretsa nzikazi iyende bwino. Pakadali pano undunawo watsimikiziranso kudzipereka kwake poteteza komanso kuthandiza nzika za dziko lino zomwe zikukhala maiko ena. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo imene kufufuza za ngozi ya ndege imene inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso anthu ena asanu ndi atatu awawo anyamilandu manda achenjeza kuti onse amene apereke umboni onama okhudza ngoziyo adzamangidwa. Anyamilandu apereka chenjezoli pamene akuluakulu ena amagwira mu ofesi ya wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino amene ndikuphatikizapo alembi akuluakulu monga Alake Sikwese komanso a Eric Yesaya anakaonekera ku komiti kupereka umboni wawo. Anyamilandu akufotokoza. Kafukufuku wa ndege uyu kwa ifeyo dziko lonse la Malawi ndi chinthu choti chinakhuza anthu ambiri, chinakhumudwitsa anthu ambiri mpaka na pano anthu osweka. Si chinthu choti chitenga lightly ayi. Ndi pamene tikuwayitana anthu kuti azayikira umboni akumatenga oath, akumalumbira. Cholinga chake anthu akasaname fukanganama report yathu sizakhala ya chilungamo, anthu azakhala beni mayankho, chilungamo sichizadziwika. Chimene tikufuna ifeyo chakuti chilungamo chichitike, natural justice ichitike, anthu asanamiziridwe, anthu asakambe zaboza, anthu sazakhutitsidwa kuzakhala mafunso osiyanasiyana. Ndi tikuwafunsa tikuwapempha anthu amene akubwerawo kumasankha mafunso kuti asaname. Kapena mnayankhula kwambiri pamene mayi wina inyundo amaperekera umboni wawo kumati pali kenaka kapena panali specific nkhawa yanu kuchokera lati. Chifukwa ine ndimakumbukira tonse pamene ngozi yachitika tonse tinali ndi mantha, tinali ndi chidwi, tinatsitsimumuka kuti zakhala bwanji. Ndikukumbukira tsiku limenelo kunali uthenga pa media post ya media officer vice president. Ndi tonse poti sitima zimene zachitika timafuna tidziwe chilungamo. Uthenga umene unapita pa social media post imeneyo unaonetsa kuti turbulence, kuti munali mphepo mu ndege, mafunde kuti ndege imagwedera kwambiri. Koma inapeza kuti posi jeneza sowa timayisakasaka ndi anthu amazifunsa akhakumafunsa kuti posi imene yapita kuti. Ndiye timafuna poti anabwera lerolo anali special assistant wa media timafuna tipange verify because anthu akhala kumafunsa kuti pasakhalenso
mafunso amene sanayankhidwe tikumalemba report yathu ikhale complete ndeti tafunsa iwo no utenga amene unapanga post pa 13 June osati pa 10 ndi tapempha media a parliament atakafufuza apanga research kuti report yo inapanga pa 13 kapena pa 10. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tiyentonenso mitu yake. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority latsitsa mtengo wa mafuta agalimoto a petrol ndi diesel komanso kerosene. Boma la Malawi lati Malawi ena okwana 1260 amene akukhudzidwa ndi ziwawa mdziko la South Africa akuyembekezeka kufika mdziko muno kumapeto kwa sabata ino. Ndipo bungwe la Kosoma lati ntchito zaluso zopangidwa ndi makina a Artificial Intelligence AI sizololedwa kulembetsa kapena kulandira dipo. Popitirira nkhanizi, bungwe la Malawi Electoral Commission MEC layamikira atsogoleri a mipingo kamba kutenga gawo lalikulu lophunzitsa anthu pa chisankho chimene chinachitika mchaka cha 2025. Polankhula pa msonkhano owunika momwe chisankhochi chinayendera mu mzinda wa Lilongwe, wapampando wa bungweli Justice Ntalimanja anati magulu a mipingo anagwira ntchito yayikulu pothandiza kuti chisankho chiyende mabata ndi mtendere. Meklina Chirwa walemba ripoti ili. Malinga ndi Justice Ntalimanja, atsogoleri a mipingo anagwira ntchito yayikulu pophunzitsa anthu za ubwino oponya voti. Iwo anati agwiritsa ntchito ndemanga ndi mfundo zomwe zatuluka mu msonkhanowu kuti zithandizire chisankho cha mtsogolo. Monga mukudziwa, bungwe la Malawi Electoral Commission likukumana ndi magulu osiyanasiyana kuti tiwunikire kuti kodi chisankho chathu chachikulu cha 2025 chinayenda bwanji. Gawo lina limene tikukumana nawo ndi atsogoleri a zipembedzo. Iwowa ndiwo kuti amagwira nafe ntchito ngati bungwe la Malawi Electoral Commission mbali za kuphunzitsa anthu komanso kufotokozera anthu awo za chisankho. Mneneri wa bungwe la Public Affairs Committee Park Bishop Gifford Matonga anati ngakhale bungwe la MEC layamikira atsogoleri a mipingowa pali ntchito yayikulu yomwe atsogoleriwa amayenera kugwira. Iwo anati ntchito yayikulu yophunzitsa anthu inasidwa m'manja mwa bungwe la National Initiative for Civic Education Trust. Feyo tuona ngati kuti ntchito imene tikuyipanga yofunikira kuti tiwunikire ngati mipingo kuti tinagwira ntchito yotamandika kuthandizira kuti anthu akhoza kukavota moyenerera. Tikaona monga mmene zinakhalira kumbali ina yokuti ma null and void votes analipo ochuluka kuti tinachita ntchito yotani. Komanso tikaona anthu ambiri sadakavote monga mmene adalembetsera. Tikukhulupirira kuti ngati mipingo tidakachita bwino kulimbikitsa anthu athu kukalembetsa komanso kukavota atalembetsa. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana komanso magulu a mipingo. Anthu okwana 7,295 ndi omwe analembetsa mkaundula wa voti pa chisankho chapitachi. Meklina Chirwa, MBC Lilongwe. Katswiri pa nkhani za maphunziro yemwenso anali mphunzitsi pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu, Dominic Ndengu, walangiza ophunzira amene sadapeze mwayi osankhidwa okapitiriza maphunziro awo ku sukulu za ukachenjede za boma kuti asagwe mphwayi koma apeze njira zina zovomerezeka zokwaniritsa maloto awo monga kuphunzira kudzera pa makina a kompyuta, open and distance e-learning mu Chingerezi. Andengu anena izi mu mzinda wa Mzuzu pamene amalimbikitsa ophunzira pa sukulu ya sekondari ya Emas pamene a form 4 akukonzekera kulemba mayeso a boma a chaka chino. Katswiri wa za maphunziroyo anati malo msukulu za ukachenjede za boma mdziko muno ndi ochepa kwa ophunzira mazana omwe amakhoza bwino mayeso awo a form 4. Andengu analimbikitsa ophunzira omwe sadasankhidwe kuti akachite maphunziro awo ku sukulu za ukachenjede kuti mwayi ulipo wotakhoza kukwaniritsa masomphenya awo pa maphunziro popeza makono kuli njira ndi sukulu zambiri maka zomwe bungwe loyang'anira sukulu ya ukachenjede la National Council for Higher Education linavomereza. Masiku ano kuli mwayi wakutakhoza kuphunzira pa online mu ODL. Njeni malimbikitsa kuti ngati mwalephera kupita ku university tengani njira ina iyi, njira ya ODL, mukafikaso nanso kusogolo mukatenga madigiri ngati ena ali onse. Modzi momwe anaphunzira pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu
yemwe anaganiza zoyamba bizinesi posadikira kulembedwa ntchito, Dan Matemba akulangiza omwe akumaliza maphunziro msukulu za ukachenjede kuti asamaope kuyamba bizinesi. Kena kalikonse kamene timakaganizira mmutu mwathu njira yake ndithu ilipo, koma nthawi zambiri njira imakhala kuti ndiyobisika pa nthawi imene mwina ganizo labwera. Chimene chimafunikira kwambiri ndi kufufuza, kupanga research kuti kodi anthu amene akupanga zimenezi akukwanitsa bwanji. Zikatero kapeza information, then upanga apply information imene waipeza ija kwa iweyo nonkuona kuna kuti ndingambire patipo. So mwachidule zinayambanso choncho nanenso ndili ku university, ku Zuzu University, ndimatha kuona kunena kuti ineyo ndithokwanitsa izizi, funa kuti ndimakhulupirira ndithu kunena kuti kena kalikonse ndikotheka. Pomwe ophunzira form 4 akuyembekeza kuyamba kulemba mayeso aboma msabata ziwiri zikudzazi. Mmodzi wa iwo, Future Kumwenda, akuti ali ndi malingaliro oyamba bizinesi akamaliza mayeso podikira zotsatira za mayeso omwe adzalembe, pozindikira kuti nthawi zambiri nthawi yodikirayi ophunzira ena amalowerera. Bungwe la Copyright Society of Malawi, Kosoma, lati ntchito zaluso zopangidwa ndi makina a Artificial Intelligence AI sizololedwa kulembetsedwa, kutetezedwa kapena kulandira dipo malinga ndi malamulo a copyright a mdziko muno. Bungweli lalengeza izi pofuna kufotokozera zakusiyana maganizo pa nkhani zokhudza ntchito zopangidwa ndi makina pamene mtsutso wakula kuti anthu ochita ntchito zaluso koma pogwiritsa ntchito makina a intaneti adzalembetsedwa ndi kuteteza ntchito zawo. Stefani Kitega walemba ripoti limene akuwerenga ndi Beatrice Mwape. Kagwiritsidwe ntchito kaluso la makono la Artificial Intelligence popanga nyimbo, mawu oyimba nyimbo komanso zing'wenyeng'wenye ndi zina zomwe zayambitsa mafunso ofuna kudziwa ngati opanga nyimbozi adzilandira dipo lofanana ndi anthu omwe ali ndi luso loyimba lenileni. Malinga ndi bungwe la Copyright Society of Malawi, lamulo la copyright kuno ku Malawi analikhazikitsa mosalingalira ukadaulo wa luso la makonoli. Motero silinaphatikizeko mwachindunji nkhani ya ntchito zopangidwa ndi AI. A Catherine Mitungwi ndi mneneri ku bungwe la Kosoma ndipo akufotokoza zambiri. Pano ngati Kosoma tilibe lamulo lililonse lotilola kuti feyo tingapange register ntchito zopangidwa ndi AI kapena kuti machine. Ndiye pakanali pano nafenso ndife anthu oti tikungoona mmene zinthu zikayi zikukhalira pakanali pano, koma pakadzafika nthawi yonena kuti malamulo akhonzedwa kapena kuti pali china chimene chakhonzedwa chooneka kuti ntchito za AI zikhoza kugwiritsidwa ntchito kapena zikhoza kupangidwa registered ndi Kosoma, ndi nthawi imene ifeyonso tidzatengenso step ina. Ngakhale bungwe la Kosoma layima pa mfundoyi, mmodzi mwa okonza mpikisano wa Maso Awards, Augustine Mukusi, ati pakadali pano bungwe lawo lilibe ndondomeko zovomereza nyimbo zopangidwa ndi luso la makono la Artificial Intelligence, koma liyesetsa kufufuza njira zomwe angathandizire pamene kagwiritsidwe ntchito ka AI kakukula. Vomereze kuti AI inabwera ndipo ili pakati pathu, koma panopa tikadaunikirabe kuti ntchito za AI izo kandi nyimbo kandi chani tingazilumikize bwanji mu ndondomeko yathu kapena mapolicies athu. Pa mtsutsowu ena akuti nyimbo za AI zimafuna beluso ndi nzeru, choncho akuyenera kuzilembetsa, pomwe ena akuti sizoyenera kuzifanizira ndi nyimbo za ojambula omwe amayika nthawi, ndalama ndi khama lalikulu pa ntchito yawo. Kona zori azilandirabe mawadi popeza pona zori munthu wakazori zawo wakulembera nyimbo ngoba sipepa chicha kungokunikira nazo dai uzabwera morele lero into chakuzori wachulumikiza ngobezero kuba ku studio kukayimba lero fukoza abodole luso ulinalo before ya nsizokwega kupita ku studio mukongo kulembera nkukayimba beno bajaba pa nyimbo ija kumavika pana zore pakana anthu ose kumayivera kumasangalala asubora kakuvera yani akhala pamenepo kusizoyenera kwaja kuti ngamakambaza music mu industry ya music one mwenda mukhale luso, so ngati iwo chawo akuiza AI ndotapo luso palipo chifukwa chilichonse chikuchitika, but ngati noti akuiza technology sizoti akuiza luso lawo limene Mulungu anadalitsa. Pamene ukadaulo wa Artificial Intelligence ukupitirira kusintha akapangidwe ka nyimbo mdziko muno, funso lomwe lilipo ndiloti
kodi nkoyenera kuti nyimbo zopangidwa ndi AI zipatsidwe dipo monga nyimbo zoyimbidwa ndi luso la anthu? ngati mbali imodzi yokondwerera tsiku limene dziko lino linalandira ufulu odzilamulira lokha, katswiri oyimba nyimbo za chamba cha uzimu Thokosuya wakonza phwando la mayimbidwe a nyimbo za uzimu limene akulitcha Freedom Concert mu mzinda wa Blantyre pa 6 Julayi. Polankhula ndi MBC, katswiri oyimbayo wati wakonza mwambowu pofuna kuthokoza Mulungu chifukwa cha ufulu odzilamulira komanso bata ndi mtendere zimene zakhala zili mdziko muno. Padakali pano, kampani ya Synthesis Agriculture Limited yalowa mu mgwirizano wa ndalama zokwana 9 miliyoni kwacha pothandizira mwambowu. Polankhula pa mwambo osayinira mgwirizanowu, mkulu wa kampani ya Synthesis Agriculture Dickson Kilowe ati amakhulupirira kulimbikitsa anthu kuti adzikhala ndi chakudya chokwanira. Kukamba za Freedom Concert, ifeyo taona kuti chaka chino tiitanise anthu abwere pamodzi azamuyamike Mulungu chifukwa cha ufulu wa ku Malawi kuno kuti tinalandira ufulu. Chachiwiri taitanitsa anthu kuti abwere tidzayimbe ndi kuyamika Mulungu chifukwa cha ufulu umene Mulungu anatipatsa. Chifukwa chaka chatha kunalinso 6 July, chaka chinonso talowanso mu chaka chino kusonyeza kuti tili ndi moyo. Ndiye tikuzamuyamika Mulungu chifukwa cha chimenechi. Thokosuya amatumikira anthu okhala m'madera osiyana-siyana. Synthesis Agriculture imayang'ana pa ngodya ziwiri. Ngodya namba 1, dziko la Malawi likhale ndi chakudya chokwanira. Namba 2, mulimi achoke mu mphawi kudzera mu ulimi kuchita bwino. Awa ndi anthu amene amakhala ku community kumene Suya Ministry imatumikira. So ife ngati Synthesis Agriculture, ubale umene tapanga pano ukungotanthauza kunena kuti tikufuna anthu akatha kulambira azigwira ntchito pogwiritsa ntchito zipangizo zamakono zimene zikhonza kutukula moyo wawo wa chakudya. Chakudya akhale anthu chakudya chokwanira pa community. Achiwiri, zochuluka kapena akakolola zochulukazo zina akhonza kugulitsa nakhala ndi ndalama. Ndalama zimenezi ndi zimene akhonza kutumikira madera osiyana-siyana. Pomaliza nkhanizi na insomito yake. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority latsitsa mtengo wa mafuta a galimoto a petrol ndi diesel komanso kerosene. Boma la Malawi lati Malawi ena okwana 1260 amene akukhudzidwa ndi ziwawa mdziko la South Africa akuyembekezeka kufika mdziko muno kumapeto kwa sabata ino. Ndipo bungwe la Kosoma lati ntchito zaluso zopangidwa ndi makina a Artificial Intelligence AI sizololedwa kulembetsa kapena kulandira dipo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Masana abwino. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Anthu akalekana koma pakati pawo panali ana kawiri amene amapita ndi ana amakakhala kuti ana aja akugwiritsa ntchito ngati zida. Chimene tikudzala mwana chicha imakhala kuti tasungiza chimene chichacho mmutu mwa ndani mwana. Very true. Kaya tidasiyana